Estamos en la comuna de Navidad, en el poblado Navidad. Y miren como dato curioso, sobre los letreros que indican las calles, tienen un tallado que indica que estamos en Navidad con los tres Reyes Magos. Este es el pueblo Navidad. Yo diría yo, tranquilito. Esta era la iglesia. Y al fondo se ve Navidad. Veníamos preguntándonos con la Marcela ¿cuál sería el gentilicio de las personas de Navidad? Ahí va el alcalde de Navidad, mira, tiene cara de alcalde. El gentilicio de los Navidad sería navideños. Y allá está la oficina de turismo. Hay un rincón de carita que parece que es como un restaurante. Juzgado policía local. Y ahí vamos a ir a dar una vuelta. Ahora la Marcelita nos va a preparar un café muy rico. ¿Algo que comentó? ¿Dónde estamos? Ya. ¿Dónde estamos? Parece. Ya, pero dime dónde estamos. ¿Qué estamos haciendo? ¿Dónde estamos?